Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben udah dateng, Min. Iya, tadi Umi lewat, saya mampir. Oh, ini juga kuenya udah siap kok. Wah, kebeneran gitu ya? Min, kamu tahu nggak Mbak Tini lagi ngundang serabi Solo. Enggak sih, tapi tadi Bang Ojak nganterin Bang Kasman cari serabi. Oh, Mak, harusnya Emak juga bikin serabi Solo, Mak. Kalau emak yang bikin. Mbak Ratna. Mbak Ratna. Dari mana? Habis jemput sekolah, Bang Udin. Ini ada mainan buat Budi. Kelereng. Budi nggak mau ah. Budi maunya mobil-mobilan. Begitu. Itu ada spanduknya Bang Ojak. Mana yang jualan? Tutup kayaknya Bang Ojak. Ah, sia-sia dong kita kemari. Tenang aja Bang Ojak, masih ada dua tempat lagi. Langsung nih. Udah kita langsung aja yuk. Assalamualaikum. Salam. Ulu ulu babe haji mau pada kemana ini teh? Mau kemana? Ya gue mau ke rumah lu lah. Ya udah tuh masuk dulu. Ayo dah. Ya. Ulu ulu beh ji, udah saya tinggal dulu ya mau ke warung. Lu mau beli gas nih? Iya beh, gasnya habis nih. Pas saya tadi mau masak air, pas nyalain kompor, tiba-tiba mati kompornya. Ya udah beli sana. Ya tuh ya, saya tinggal dulu ya. Iya. Yuk beh. Di sini mana alamatnya? Kalau yang dikasih sama si Jo sih alamatnya di sini, Bang. Pak. Numpang tanya, Pak, di sini yang jual serabi di mana ya, Pak? Ya dulu mah di sini, Bang. Sekarang udah pindah. Pindah kemana? Kurang tahu dah pindahnya kemana. Ya deh, makasih, Pak. Ya, mari. Sini, Pak. Mari, mari. Beh, Ji. Ntar ya. Ulu, ulu. Kok belum pada ngambil minum ini teh, Beh, Ji? Apa gimana? Lu nyepan ke warung. Masa gua ngambil sendiri? Ulu, ulu nggak apa-apa tuh, Beh. Ji ngambil sendiri aja ke dapur. Kagak. Ya udah, lu bikinin dah. Kalau bisa kopi. Ulu, ulu, aduh lupa, Beh. Ngapa lu? Saya teh lupa kalau Babeh mau minum kopi. Jadi barusan lupa belum beli kopi. Terus bagaimana ini? Sebentar atuh ya, saya balik lagi ke warung beli kopi. Ribet amat mau ngopi aja. Mas, saya pesan 15 bungkus ya. Ya, tunggu Bang. Akhirnya, Man. Ketemu juga nih Kang Serabi. Iya, Bang Ojak. Alhamdulillah. Lu turun dah pesan. Iya ya. Hehehe. Mas, serabinya ada? Baru buka. Ya udah, makasih Mas. Kenapa? Belum siap Bang Ojak. Maksudnya? Belum dimasak, orangnya baru siap-siap. Ya dipesen aja, Man. Kita tungguin. Tuh, orang yang belakang juga nungguin. Iya dah. Mas, tolong buatin 20 ya, bikin 2 box. Ya, tunggu. Ya, makasih. Mas, ini saya dipisah ya. Boleh? Ulu, ulu, Beji. Maaf, lama nunggunya ya. Kagak apa-apa, kopinya ada nih. Ini kopi ya tuh. Ya udah sono, lo seduhin. Ya. Ya, gue lupa, Di. Ulu, ulu, emang kenapa, Ji? Gue mesti jemput cucu gue. Terus kopinya gimana? Improfnya buat lu aja ya. Gua mau jemput si Alia dulu. Assalamualaikum. Salam. Tambah ribet mau ngopi aja. Mak, tadi saya lupa cerita, Mak. Cerita apa? Tadi waktu saya beli sayur, Bu Tuti ngomongin soal serabi Notosuman, Mak. Serabi apaan tuh? Itu serabi enak yang ada di Solo, Mak. Oh, serabi Solo. Bukan, Mak. Serabi Notosuman. Serabi Notosuman itu dari Solo bukan? Iya. Iya, artinya itu serabi Solo. Iya kan? Mas, ini serabinya udah siap. Berapa, Mas? 50.000. Makasih ya, Mas. Ya, sama-sama. Udah beres? Udah Bang, ini serabinya. Mahal aja. Enggak Bang, harganya standar aja. Lu belinya lebihan, Man. Biar kagak bolak-balik. Udah Bang, selebihin. Udah, yuk. Ya banyak. Mari, Mas. Mari. Makasih Mas. Kayak temen gue si Agus. Iya kali Bang Ojak. Bukan. Kayaknya Mbak Tini ngidam deh, Mak. Lu kata siapa? Yaitu minta dibeliin serabi Notosuman. Lu kagak bisa bilang begitu. Emangnya kenapa, Mak? Kalau dia pengen serabi, belum tentu dia ngidam. Ya juga ya. Serabinya emang enak. Serabi Notosuman. Ya nggak tahu, Mak. Lah, kalau lu kagak tahu dan belum tentu enak, ngapain diomongin? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mas Ajan. Haji. Iya. Pak Sopian dari rumah, dari kampus apa dari warung nasi? Oh, dari kampus. Terus kucuk-kucuk-kucuk ke sini. Kopi satu aja. Iya, bentar ya. Ah, ngomong-ngomong, kemarin jadi bikin cap buat nasi lu. Jadi, Pak Haji. Pokoknya tinggal nunggu pembeli datang aja. Iya. Gue doain dah ya, biar banyak pembeli yang datang. Amin. Amin. Iya. Jak! Gimana? Udah ketemu sama yang jual serabinya? Ketemu, tapi muter-muter dulu. Syukur atuh, Jak. Jadi Bang Kasman gak kepikiran terus. Iya, Kang. Emangnya serabi itu teh enak? Saya juga nggak tahu, Kang. Emangnya belum dicoba? Belum. Dicoba dulu atuh, Bang. Kang Tisna mau? Gak usah, Bang. Yakin Kang Tisna nggak mau? Kalau Bang Kasman maksa mah, saya mau atuh. Kalau aja kan ya, kalau ada sisanya. Berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tumben udah datang, Min. Iya, tadi Min lewat, saya mampir. Oh, ini juga kuenya udah siap kok. Wah, kebeneran gitu ya? Min, kamu tahu nggak Mbak Tini lagi ngidam serabi Solo? Enggak sih, tapi tadi Bang Ojak nganterin Bang Kasman cari serabi. Oh, Mak, harusnya Emak juga bikin serabi Solo, Mak. Kalau Mak yang bikin, namanya bukan serabi Solo, tapi serabi Mak Mai. Betul? Seperti itu. Ya, saya sih berharap merek warung istri saya itu dapat menyebar dan dikenal orang. Iya. Kalau begitu lu pasang iklan aja. Waduh, kalau iklan dananya gede, Pak Haji. Bener juga lu. Bikin selebaran aja, Pak Sopian. Oh, kayak dealer motor begitu? Nah, gitu. Iya. Promosi lewat Facebook aja Pak Sopian, gratis. Oh iya, bener juga tuh, John. John. Mau ngapain lu? Mau ngomong apaan? Mau update status? Cancel kok update statusnya. Pelan-pelin. Pelin-pelan, Mas.